Choro parlo, nanglitum aphan. Dak KATSSA, Karbi Anglong Territorial Social Security Association, dak Langpher arlo atum kepatirpi pon pusi thetan, ladak Jumna Sarpo, mate la Jumna Bridge ado isi kijui kelang adim, mate tourist spot lo, mate picnic spot, labangso kepa development ponji pu kematha pon alanglitum aphan kechengsi neli ning aklong pen kachoro pajirlo. Te dak ilitum Langpher ke langdam-etlo pulo tangte kijui ning arong achipi lapuson adim avelang. Oh, nane, langsun ta ho, pine lapuson ave. Si non ladak ilitum la Jumna Bridge, mate la Jumna Sarpo, laso adim along masapso itum picnic spot bonai me. Lasi alanglitum laso picnic spot along kepalang meji aphan alanglitum ta kengkam nangchijorlo, si choro parlo. Lasi neli ahin pen sitame ladak pachingthur ponji aphan abangke an bor-idunpo lapen cherapdunpo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism EM atum kachinghon Ritesh Enghi sir aphan sitame neli choningri dampo. Alangli jehetu Tourism EM ahisap pen mo next 2025 halaso financial year along ladak tame masapso tangka kepadeng ponji aphan neli kachoningri pon pado ponpo. Lapen ke prapjin pen non ningkan nimi ta nangkelelo, kadokave kijui apor nangkelelo apotsi ladak neli ahin pen la MAC Development Fund ahin pen penap amatsi neli engineer aphan instruction pilo, ladak survey pakuripo, lapen ke estimate hai kadokave bonaipo, moning pen abangke, moning jitu 2025-26 jitu laso budget along abang neli duri ponpo. Seta akam abangke non pen epaut ponji aphan neli contractor, mesen a contractor aphan thikpo, paklem pon. Lasi mepiklo ilitum emethang alongle, emethang ahemphu, penang apotsi lahai tame itum cheraikom nangpo. Ladak isi step mepiklo kedeng pon. Athe ladak ilitum le chelana ne pulo tangte anut kaprek dengke malo nangkelana pipo. Bepar aphansi bang nangdoji. Ilitum ke kalilo. Ladaksi mumu ta doji. Oh, kai thomkep ta ladaksi ilitum ke doji. Oh, itum ke belek alongri ke avelo. Lasi lahenlo emethang alongri lo. Mo emen abang pharo seta daksi dun nangji adim bina apotsi. Lake ilitum henlo, labangso alongle ahemphu ta. Si ilitum kepamat thuji aphan abang lake mepik alam. Epi longri aphan pamat alam ateng lake. Lasi alanglitum aphan suri suri kachoro pajirlo. Lapuson mesen alanglitum kematha pon thek apot alanglitum aphan tong ni tong pen neli ahin pen choro piklo. Lapen neli dotik alanglitum aphan cherapdunji neli lahenlo. Lasi thanami alam ado ilo. Pu alanglitum committee atum do, alanglitum laso motto kopima lahai mukha sitame nanglitum arju ponlo. Si neli ahin pen abangke la-an avelo. Mate alanglitum lapuson step kedeng along abangke neli kaiketa dopo. Sir, ta tangte non la Chhath Puja aphan la permanent a pillar mate worship athai mate kardom kardi adim non la kedokok laso aphuthak puitha mane tharliji ma tharlele ma pu pen sitame. Unauthorized lake. Nelitum aphan thang permission nangkehang. Apor lo pulo tangte NOC ta komat tong pidun ne, sir? NOC pipe. Neli along ta lo nanglele. Town committee ta pute nang-arjuji, town committee along ta lele. Methang sala jong alangtum si keche-ot ta hai. Lasi mo nelitum klem nangkok. Lahai abangke. Te without permission ke klemdun mati. Lasi lahai sitame alanglitum, nelitum chingvaipo. Pa-arjuje thangthe pen klem tau re abang chokchedeji. Lahai abang. Lasi non ke nelitum ahemphu pekpo ke ta kelang charipo. Tangte la ketharli asai abang mate mentu pensi dengponpo, sir? Lake neli non ma nangthan dak thelang. Te lake ne decision pi un-e. Itum authority do, itum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir do, CEM sir atum pen chingki chingvaipo. Lapen ke ladak committee ta do, laso ke ketharli lo jat lo la eviction laso committee ta do pusi, lake committee atum pensi chingvai nangkok. Ilitum CM sir tame chingvai vek nangkok. Lapen CM sir ke ningje vet. Aron re pen kedo atum aphan abangke itum tharli nangji pu abangke ningje vet. Ako klem ta klembom. Lapen ladak la, ako neli ta ning hang do laso abangke. Dak la Jumna Bridge along, mate non la irrigation a-bridge along le, sir. Mate hala pisarpi a-color abang kihi athaksi ako akaprek a-color kihi aphuthak nangli pilo puji ke, sir. Laso alam neli knowledge dolo, alanglitum chinine amatsi hidet. Halaso Chhath Puja pu amatsi hidet pusi alanglitum nangchethan. Sini pulo, lason keklem ke tani arjunoi ponlo. Athe ladak pisarpi lake itum khei pisi arong a-color si kihi pina apotsi. Nangtum chebonai pithu dano pusi neli pulo he. Lasi chebonai thupo pusi nangtum pu. Chot thupo pusi pu. Sir, municipal election abang mentu malom? Labang chinine lang. Khobor long dapprangpo. Oh, der delo. Kadokave media person, pini dak Jumna Sarpo Langting Thepi along-e kesung, picnic spot along-e kesung along nangtum nangchetongdun aphrangsi ning aklong kechoro parlo. Lahenlo, ilitum langdam, non Bokoli angkangpi, mate Langpher angkang abangke kejui kelang adim pu abangke ilitum ke langsun tangho, pine mane kelang meme athai ke kaprek ke avelo. Pulotangte asapso mane picnic spot ason kechelon muchot adim pulotangte ilitum non mat ke ladak Bokoli Jumna Bridge a-area along henlo. Ilitum phurkimo alam asapso langdamlo pulotangte laso area kethe kom se kom ta 360 plus bighas bak do tha alongle area abang. Sitame non abangke hoitu influx nangji bat are ajok abangke ilitum check and balance do nangji pu lasi kematha nelitum ta dolo. Je non abangke ilitum hala kejui athai ta kedure lapente ilitum alongle ta nangchekong. Je laso hisap abangsi theklo, lasi nelitum Kacha Langpher Constituency Committee ahin pen patir piponsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council dak EM sir Madhuram Lekthe aphan sitame chingvai chingsai pen laso mesen picnic spot selam nang athe pi-en ponsi pini abang nelitum dak Jumna Bridge along kadokave nelitum asong pen chenglok nelitum media person ta dolo lapen nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai sitame nangchetong pen pini along-e kesung abangke pangcheng ponlonglo. Lasi non kevangji arni sitame nelitum arjap thip pen laso adim abang kepamat thuji recreation abang nelitum pangcheng pon-ikpo, non penap penap amatsi nelitum jitu keklem nangji kedam nangji asai do-an sitame nelitum penap penap amatsi klemphitpo. Lapen non hejong ilitum kachinghon EM Madhuram Lekthe akehai sitame nangchechak tekanglo, je penap amatsi alangli engineer nangtoi pen jitu keklem nangji asai do-an mo sitame alangli klem pon pangcheng ponpo pusi nelitum aphan tame lamchak nangpi.